Halo teman-teman, assalamualaikum. Hai teman-teman, kali ini kita ingin mencari mainan mobil-mobilan lagi teman-teman. Wah, ayo teman-teman, kita lanjut aja teman-teman. Wah, wih, lihat teman-teman, ada bocil sedang bermain mobil-mobilan teman-teman. Wih, iya teman-teman. Hei, kamu namanya siapa? Wah, lagi ngapain? Wih, mobilan banyak sekali mobil-mobilan teman-teman. Wih, mantul ya. Wah, yang ini namanya mobil apa, Lip? Wah, mobil molen teman-teman. Mantul. Nah, kalau yang ini mobil apa, Lip? Wih, mobil truk pasir. Nah, kalau ini, wow, mobil oleng Wahyu Abadi teman-teman. Dua-dua berkolekan. Wih, kalau yang ini mobil apa, Lip? Wah, wih, bos muda. DJ Opus Remix. Nah, itu kalau yang dipegang sama Alip mobil apa? Wah, mobil beko eskavator ya, Alip ya. Wih, wah ini Alip. Yang ini mobil apa, Alip nih? Wah, mobil damkar. Waspada, bencana kebakaran. Untuk memadamkan api ya. Wih, nah teman-teman, kalau yang ini mobil apa, Alip ini? Wah, mobil Tayo teman-teman. Tayo, main Tayo, dia bus kecil ramah, melaju, melambat, Tayo selalu senang. Wih, mantap ya. Nah, kalau yang ini mobil apa nih, Alip nih? Wah, mobil damkar juga teman-teman. Wah, banyak sekali damkarnya ya. Wih, nah kalau yang ini mobil apa, Alip? Wih, mobil ambulans teman-teman. Wow, keren ya. Nah, kalau ini mobil apa, Alip nih? Wih, mobil polisi. Wih, ada lagi di bawah mobil apa ini, Alip? Wih, mobil truk sampah teman-teman. Wow, keren ya. Nah, yang panjang ini mobil apa, Lip? Wih, mobil bus Transjakarta teman-teman. Wah, ada lagi satu yang kecil teman-teman nih. Wah, ini mobil apa, Lip? Wih, mobil dump truck. Wih, mantul. Oh iya teman-teman, yang belum subscribe tolong di subscribe teman-teman ya. Dan jangan lupa nyalakan lonceng teman-teman. Dadah teman-teman.